Pnawn da pawb a chroeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar cyllid yn TGAU Busnes ac yn cael ei cyflwyno gan Dana Cowley o Godre Berwyn. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd Dana yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, a fyna ni ein gorau i ateb eich cwestiynau. Diolch yn fawr. Ata chi? Diolch. Felly, heddiw, da ni'n mynd i trafod TGAU Busnes, da ni'n mynd i canolbwyntio ar cyllid, a be di cynllun ydy, neu fynd pit stop trwy darnau bach cyllid, a byddwn ni'n edrych ar cwestiynau arholiad a sut i ateb nhw, a be mae arholwr yn edrych amdan mewn cwestiynau arholiad cyllid. Felly, cynnwys heddiw, gen i ffynonellau cyllid, a wedyn mynd i'n edrych ar costau, a wedyn fydd ni'n cyfri revenue ac elw a cholled, a wedyn fydd ni'n edrych ar llif arian. Felly, i neidio mewn, dwi'n mynd i roi rhyw 2 funud 30 eiliad yn eich pen, just yn sydyn. Edrych ar yr ffynonellau fydd ar y sgrin mewn munud, a edrych ydyn nhw yn ffynhonnell mewnol neu ydyn nhw'n ffynhonnell allanol. Felly, na i roi munud 30 eiliad i chi wneud hynny yn eich pennau. Felly, gyda chi elw cadw, gorff ddrafftiau, gwerthu asedau, prydlysu, cronfeydd y perchenog. Felly, dwi jyst i dewis rhyw 5 bach i chi mynd trwy dewis os maen nhw'n mewnol neu allanol. Felly, dyma'r atebion. Felly, gen nhw elw cadw yn amlwg yn mewnol. Mae gordrafftiau, sef yr arian mewn banc os mae eich account bank yn mynd o dan 0, fel arfer, da chi'n mynd fewn i'ch gordrafft, a wedyn bydd rhaid chi talu fo nôl dros yn eitha sydyn. Felly mae hwnna yn dod yn allanol. Gwerthu asedau. Felly mae hwnna ydi pan da chi'n gwerthu pethau chi bia i cael mwy o arian. Er enghraifft bod chi cyfrifiadur, da chi ddim angen ddim mwy, a da chi'n gwerthu fo, a da chi'n cael yr arian yn mewnol. Prydlesu, da chi'n cael yr arian yn allanol yn amlwg. A cronfeydd y perchenog, mae hwnna ydy'r arian y perchenog maen nhw'n dewis trwy fewn i'r busnes. Felly mae hwnna yn dod o tu fewn i'r busnes. Felly be dwi wedi cael yn fama o Cybac, maen nhw wedi creu taflenni gwahanol hefo llawer o gwybodaeth. Posteri maen nhw fod, ond maen nhw'n grêt os da chi eisiau defnyddio nhw i highlightio adre. Maen nhw ar y wefan Cybac o dan adnoddau. Felly gyda i rhestr hir o eich gwahanol ffynonellau. Felly da ni'n dechrau ar y ffynonellau mewnol yn y ddechrau yn fan hyn. A wedyn byddwn ni yn symud ymlaen i ffynonellau allanol, a mae hynny wedi cael ei rhannu yn darnau bach hyd dymor a tymor byr hefyd. Felly, yn gyntaf ydy cynullion personol. Felly, mae'r perchnog y busnes, felly y person sy'n bia'r busnes, mae nhw yn rhoi'r arian i mewn. Y manteision ydy bod ffynhonnell rad o cyllid, felly does ddim angen talu hwn yn ôl. Hwn ydy arian chi a maen nhw'n cael ei roi fewn o dewis chi. Does ddim angen talu fo'n ôl. Ond ar y llaw arall, fel anfantais, weithiau does gan pob person ddim yr arian i gyd i ddechrau busnes neu i prynu rhywbeth newydd. Felly mae rhai edrych ar ffyrdd eraill o cael arian. Y nesaf mae gen i elw. Felly, yr elw sy'n dod mewn o'r busnes. Felly, yn lle defnyddio arian y perchnog, da chi'n gallu defnyddio'r elw o'r blwyddyn diwetha. Mae'r hata yn arbenthyg, a mae'r busnes yn
yn hyblyg i benderfynu faint sydd yn cael ei defnyddio a phryd. Felly y person sy'n bia'r busnes, y berchenog, nhw sydd yn dewis, dwi angen cyfrifiadur, neu dwi angen car, neu dwi angen fan newydd. Tro yma dwi'n mynd i defnyddio'r elw sydd wedi dod fewn i talu am hynny. Ond ar y llaw arall, mae arian yn mynd i cael ei defnyddio o'r busnes, felly mae yna llai o arian i rhoi allan fel i staff neu i berchenog maen nhw'n wrach yn cael llai o arian. Felly, a wedyn dwi'n mynd i neidio ymlaen fel bod ni ddim yn gwario gormod o amser. Felly, gordrafftiau, dyn ni wedi mynd dros yn bras yn barod. Hwn ydy'r arian da chi'n fenthyg tymor byr gan y banc pan mae'r account chi wedi mynd o dan 0. Felly, rhan fwyaf o'r amser, does ddim angen mynd at banc i gofyn am hyn. Mae o'r rhan o'ch account banc a mae yn barod. Gyd sy'n digwydd, pan da chi'n cyrraedd 0, mae'n dechrau mynd lawr at y minws. Ond ar ochr arall, mae hyn yn gallu fod yn ffordd ryd o benthyg arian. Felly mae yna 2 ochr i'r stori. Felly, un arall tymor byr ydy credyd marsnach. Felly mae hwn yn lle mae busnes yn derbyn stoc ac yn talu fo amdano fo dros amser hir. Felly, weithiau ydych chi'n gweld hyn digwydd tu allan i busnes hefyd. Ydych chi'n prynu rhywbeth a talu fo dros cyfnod o 30 diwrnod. Sydd yn peth dda, ydych chi'n prynu rwan a talu wedyn. Felly mae'n rhoi amser i chi cael yr arian i gorffen talu am be bynnag ydych chi wedi prynu. Ond ar y llaw arall, mae angen cyfri fel rhwmdigaeth gyfredol gan fod rhaid talu'r swm i busnes arall. Felly, mae hwn hefyd yn gallu fod yn ddrud. Mae gall busnes arall dweud, iawn, gewch chi neu hynna hefo ni, gewch chi credyd masnach, ond dwi'n mynd i dweud bod o'n 10% yn mwy nag arfer. Felly, yn symud ymlaen i tymor hir. Os da chi eisiau prynu, wrach da chi eisiau prynu siop, neu da chi eisiau prynu factory, mae morgais yn opsiwn. Felly, da chi'n benthyg o'r banc. Gall hyn fod yn tymor hir ac yn tymor canolig. Da chi'n gallu cael swmiau mawr o arian. Mae'r taliadau yn cael ei ymestyn dros amser hir. A os da chi'n llwyddiannus i gael un, mae'r arian yn dod yn syth. Does ddim angen aros am yr arian. Felly, un nesaf ydy grantiau gan y Llywodraeth, felly cymorth y Llywodraeth. Mae hyn yn un dda i busnesau sy'n dechrau fyny a busnesau sydd wedi sefydlu'n barod. Felly, mae hwn yn arian sy'n cael ei rhoi gan y Llywodraeth a does ddim angen talu fo nôl. Felly, mae hwn yn ffordd dda cael arian yn syth. Ond, maen nhw yn anodd iawn i cael. Felly, fel arfer, mae'n mini prawf llym iawn, nach fod rhaid chi gael pobl lleol yn yr ardal i gweithio yn y busnes. A weithiau dydyn nhw ddim ond yn symiau bach, felly dim bob tro yn helpu chi yn y tymor hir. Ffordd arall sy'n codi fyny yn aml ydy derbyn partner. Felly da chi'n dewis, da chi'n mynd i gweithio efo rhywun arall. Un peth dda hefo derbyn partner tu allan i cyllid ydy da chi'n cael gwybodaeth nhw, da chi'n cael point of view nhw, da chi'n cael yr ochr arall y stori, ond rhaid cofio, os da chi'n dod i dadl, mae'n gallu difetha'r busnes yn y diwedd, felly rhaid chi meddwl yn ofalus cyn derbyn partner. Felly nhw sy'n gallu rhoi yr arian i fewn a maen nhw'n cynnig arbenigedd a sgiliau arbenigol. A yr angylion busnes neu y cyflaf menter, meddyliwch am Dragon's Den, hwnna ydy'r ffordd gorau cofio nhw. Felly, maen nhw'n rhoi arian i busnesau
A fel arfer, maen nhw'n rhoi arbenigedd hefyd. Maen nhw'n gallu helpu allan. Mae hwn yn ffordd dda o cael symiau mawr o arian yn cyflym iawn. A fel dwi'n dweud, maen nhw, gan rhan fwyaf yn nhw arbenigedd, maen nhw mewn busnes yn barod, neu maen nhw wedi ymddeol ac eisiau helpu allan. Ond ar y llaw arall, da chi'n gallu colli rheolaeth o rhan o'ch busnes. Wrach bod nhw'n cymryd cyfran o'r busnes am yr arian maen nhw'n rhoi. Felly pam bod busnes angen cyllid? Mae busnesau angen cyllid i rentio neu prynu adeilad. Felly mae bron pob busnes angen siop neu ffactri neu swyddfa. Ac yn anffodus fel arfer, mae hein yn gallu bod yn cymharol ddrud a bydd angen y cyllid ar gyfer hwn. Mae hysbysebu'r busnes. Mae'n ein costio, heb hysbysebu, bydd neb yn gallu gwybod am eich busnes. Dweud bod chi yn agor busnes i gwerthu rhywbeth newydd, wel sut mae rhywun yn gwybod bod chi'n werthu fo heb ddweud. Cyfarpar a pheiriannau. Felly mae bron pob busnes angen rhyw fath o cyfarpar neu beiriant. Gall hyn fod yn wrach cyfrifiadur, rhywbeth mor syml â cael laptop. Hefyd, mae hyn gallu fod yn rhywbeth mawr bod chi angen peiriant mawr i helpu gyda prosesau chi. Wrach ydych chi'n mynd neu cael cennau yn cegu chi i cael peiriant sy'n gallu helpu'r creu cennau. A mae llawer o busnesau erbyn heddiw angen cerbydau, unai bod nhw angen car i mynd i gweld cwsmer, neu bod nhw angen fan i fynd yn nwyddau i cwsmer. Mae lot o busnesau erbyn heddiw yn dewis, os mae cwsmer yn lleol, yn dewis mynd ar nwyddau iddyn nhw. Hefyd, mae busnesau yn gallu dewis ehangu. Mae angen cyllid, mae angen arian i gallu ehangu. Mae yna sawl ffordd mae busnes yn gallu ehangu, a dyn ni'n mynd i edrych ar hwn yn y sesiwn nesaf. Felly, os ydych chi eisiau... Felly, wythnos nesaf, bydd ni'n mynd yn dyfnach mewn i hwn. Felly, wrach bod nhw'n mynd i ymuno gyda marched newydd, neu wrach bod nhw'n ehangu trwy agor safle newydd ychwanegol, wrach bod nhw eisiau agor siop mewn lle arall. Neu opsiwn arall, wrach bod nhw eisiau symud i Ewrop. Wrach bod nhw eisiau creu cynhyrchion newydd, new products yn Saesneg. Mae'r cynhyrchion newydd yn gallu fod yn bwysig i busnes, ond maen nhw'n gallu costio lot. I cael cynhyrchion newydd, mae angen i busnes gwario arian am ymchwil a hysbysebu ychwanegol. Gwella effeithlonrwydd. Felly, wrach bod busnes yn dewis gwario arian ar gwella effeithlonrwydd. Gall hyn fod yn prynu technoleg newydd neu hyfforddi gweithwyr. Felly, os gennych chi gweithwyr sydd heb cael ei hyfforddi gyda peiriant, wrach ydych chi'n dewis hyfforddi nhw i defnyddio'r peiriant yna. Felly, gennych chi mwy o weithwyr sy'n gallu defnyddio'r offer. Felly, mae hwn yn enghraifft dda o cwestiwn sy'n dod fyny, cwestiwn 4 marc, a mae hwn yn enghraifft dda, mae'n opsiwn cweit neis, mae'n deud yn union beth ydych chi angen rhoi. Felly, fel mae cwestiynau arholiad TGAU, fel arfer, mae'n senario yn y ddechrau, mae'n rhywbeth i chi edrych ar, a wedyn mae'r cwestiynau yn ddilyn. Felly, senario hwn amdan Judith Rutherford, a mae'n newydd gael ei ddiwisio gan fusnes lleol sy'n cynhyrchu cysgodlenni blinds ffenestri. Felly, mae nhw'n busnes sy'n creu blinds. Roedd hi'n dysgu llawer o sgiliau yn y ffactri ac hefyd yn y swyddfa. Yn yr ardal leol, mae lefelau eithaf uchel o diweddara, a felly does dim llawer o cyfle i cael swydd arall. Felly, mae
Judith wedi colli swydd o'r lle blaens a does dim llawer o swyddi ar gael. Felly mae Judith yn penderfynu cychwyn busnes ei hun. Felly mae'n dewis fod yn farsnachwr ac yn cynhyrchu a gwerthu llenni a chysgodlenni ei hun. Felly mae hi'n dewis rwan agor busnes ei hun. Ar wahân i gael partner busnes, awgrymwch 2 ffynhonnell o gyllu gaeth Judith ei defnyddio yn ei busnes. Ym mhob achos, rhowch rheswm dros eich ddewis. Be sy'n neis efo'r cwestiwn yma, mae o'n dweud rhowch rheswm, felly ydych chi'n gwybod yn union yn syth sut ydych chi'n mynd i cael y marciau. Ydych chi'n mynd i ddewis ffynhonnell, a wedyn ydych chi'n mynd i ddewis rheswm pan y ffynhonnell yna. Felly, byswch chi'n dewis un o'r ffynhonnellau dyn ni wedi trafod yn y barod, a edrych ar y rhesymau beth sy'n dda am y ffynhonnell. Felly, fel dwi wedi dweud, yn anffodus, mae'r cynllun marcio yn Saesneg, ond nawn ni ddal mynd trwyddo fo. Felly, fel o'n i dweud, mae y cynllun pan... Mae angen dewis un ffynhonnell i un marc, a wedyn rhoi rheswm, a wedyn ffynhonnell arall a marc arall, a wedyn rhoi rheswm. Felly, ti'n cael 2 pwynt am y ffynhonnellau, a 2 pwynt am rhoi rheswm. Felly, os da chi'n gwylio fo fel fideo, gewch chi rhoi'ch pause ar y fideo, gewch chi'n meddwl am ateb, a wedyn gewch chi marcio fo eich hunain. A dyma beth mae hefyd sydd ar y cynllun marcio pan ydych chi'n edrych ar y cynllun marcio. Mae'n rhoi rhestr hir o'r atebion posib. Yn anffodus, maen nhw yn Saesneg, ond os ydych chi'n mynd yn ôl, mae'r rhai Cymraeg ar y slides glas. Felly, symud ymlaen, mae gen i costau. Mae yna 2 math o gostau. Felly, gen i costau sefydlog a chostau newidiol. Felly, gen i 2 fath. Sefydlog sydd maen nhw'n aros yn gyson. Enghraifft da hwn ydy rent. A costau newidiol ydy costau sy'n gallu amrywio. Yn enghraifft cost llafur, sef labour, mae hwnna'n gallu newid. Wnaeth bod un wythnos, da chi angen mwy o cost llafur, da chi angen mwy o labour. Yn anffodus, mae costau yn gallu newid dros amser, a rhai weithiau maen nhw'n cynyddu, a mae rhai weithiau maen nhw'n lleihau. Felly, wrth cynyddu, mae enghraifft da o costau'n cynyddu. Enghraifft da yn diweddar ydy cost petrol a diesel. Os da chi yn cwmni sydd yn mynd mewn car neu mynd mewn fan i mynd ar nwyddau cwsmeriaid neu fynd i weld cwsmeriaid, mae'r costau tanwydd yn codi, felly bydd costau busnes yn codi yn anffodus. Ffordd da o lleihau costau ydy newid eich cyflenwr, sef y supplier, ond rhaid chi cofio, ydych chi'n mynd i prynu ansawdd is, ydy o'n mynd i effeithio eich cwsmeriaid. Os ydych chi'n prynu ansawdd is, wrach bod eich cwsmeriaid ddim mor hapus hefo be ydych chi'n creu, a wrach bod nhw'n symud i rywun arall a prynu rhywbeth debyg rhywle arall. Ffordd arall o creu arian ydy newid eu prisiau. Mae yna 2 ffordd o wneud hyn. Unau, gewch chi gostwng y pris, a mae hwn yn mynd i denu mwy o cwsmeriaid. Felly, yn y hir dymor, fydd o'n creu mwy o arian. Neu, ydych chi'n mynd i codi'r pris, ac fel arfer, ydych chi'n cadw'r un cwsmeriaid, a maen nhw'n jyst yn talu chydig bach mwy amdano fo, a byddwch chi'n creu mwy o arian. Mae costau hefyd, mae yna costau os ydych chi angen cyflogi staff newydd, neu hyfforddi staff, weithiau mae hynny'n costio arian. A hefyd mae symud lleoliad yn gallu newid eich costiau. Os da chi yn symud lleoliad o ddinas reit at pentre bach yn canol un lle,
Fel arfer, mae'r costau yn llai oherwydd bod rhentu yn canol un lle fel arfer yn llai o arian na mewn canol ddinas. Felly, cwestiwn arholiad arall. Mae enghraifft un o hein, mae hein yn cwestiynau eitha neis, tick a box. Felly, pa tri o'r canlynol sy'n enghreifftiau o costau sefydlog sy'n gallu cael eu talu gan gaffi bach lleol sy'n darparu gwasanaeth dosbarthu. Felly, mae gen i 6 opsiwn gwahanol a ydych chi angen dewis 3 sydd yn costau sefydlog. Felly, os ydych chi'n cofio nôl, costau sefydlog ydy'r costau sydd ddim yn newid dros amser. Felly, opsiynau chi ydy rhent am y siop, cost cynhwysion a stoc, arbrethu busnes ar yr adeilad, rhydles fisol ar gyfarper a pheiriannau, cost ar gyfer dosbarthu, treth ar werth sydd wedi thalu i'r Llywodraeth. Hyn ydy opsiynau chi. Os ydych chi'n gwylio fel fideo, rhowch pause a meddwl am yr ateb a wedyn gewch chi ddod nôl i cael yr ateb. Felly, dyma'r atebion yn dod fyny ar eich sgrin yn fuan. Felly, yn amlwg wrth gwrs bod rentu am siop yn un, a wedyn mae talu a drethu ar busnes adeiliad ydy'r llall, ac y trydydd am y trydydd marc, rhydles y fisol yn cyfarpar pheiriannau. Mae yna chydig bach o cliw weithiau yn y cwestiwn. Rhydles fisol, wel, mae'n amlwg bod chi'n talu fo yn misol, felly dydy hwnna ddim yn mynd i newid llawer bob mis, felly bydd hwnna yn dod o dan costau sefydlog. Yn darllen am hwn, mae'r arholwyr yn dweud yn aml mae pobl yn cymhlethu rhwng cost sefydlog a costiau newidiol. Felly mae'n amlwg bod angen dysgu gwahaniaeth rhwng y ddau. Felly hwnna oedd yr camgymeriad mwyaf hefo'r cwestiwn yna. Lle nesaf, da ni'n mynd i edrych ar elw a cholled. A hefo elw a cholled, dwi wedi darganfod poster o wefan cybac, a mae o ar y wefan a mae'n ddigon hawdd i'w ffeindio. A mae hyn yn eitha defnyddiol, gewch chi printio nhw allan neu gewch chi edrych nhw ar eich sgrin. A maen nhw eitha dda i mynd trwy os da chi angen quick look a edrych ar, dwi wedi anghofio am hwn, dwi'n mynd i edrych drosto fo. Felly, da ni'n edrych ar elw a cholled. Felly, elw ydy'r gwahaniaeth rhwng y cyfanswm o'r revenue a'r cyfanswm y costau busnes. A da ni'n mynd i edrych ar y mathemateg tu ôl i hwn nesaf. Felly, mae yna llawer o ffyrdd i cynyddu elw. Yn Saesneg, elw ydy profit. Da chi'n gallu cynyddu cystadleuwydd yn y farched. Felly, cynyddu faint o cystadleuol ydych chi yn y farchnad. So, chi cynhyddu revenue yn wneud gan bob cwsmer. Felly, os da chi'n cofio, revenue ydy faint o nwyddau ydych chi yn gwerthu lluosi hefo'r pris. Ond os da chi'n codi pris, wrach byddwch chi'n colli eich cwsmeriaid hefyd. Hefyd, ydych chi'n gallu lleihau costau trwy sicrhau bod y busnes yn gwneud mwy o elw i bob cwsmer. Felly, wrach bod chi yn dewis
newid eich cyflenwr, fel ni'n deud cynt, a bod eich costau yn is, felly mae'r elw yn mwy. A gallwch chi cynyddu y marchnata, felly gallwch chi denu mwy o cwsmeriaid neu cynyddu revenue o'r gwerthiant. Y ffordd dda o neu hyn ydy hysbysebu. Y darn canol, da ni'n mynd i fynd dros nesa ar y sleid nesa. Felly, mae elw a colled hefo llawer o maths ynddo fo. Yn lwcus i chi, da chi'n cael cyfrifiannell yn yr arholiad, ond mae rhaid chi cofio'r fformulau gwahanol. Felly, mae yna rhai bwysig yn fan hyn, a byddai'n mynd dros y rhai eraill ar y sleid nesaf. Felly dwi wedi pigo allan y pethau mwyaf pwysig. Felly, i cael cyfanswm y revenue, o'n i'n deud cynt, pris gwerthu, llosio fy nifer y nwyddau da chi wedi gwerthu. Gawch chi wneud o unrhyw ffordd rownd, gawch chi wneud o nifer y nwyddau da chi wedi gwerthu, llosio fo'r pris, neu y ffordd dwi wedi sgwennu fo. Does dim llawer o bwys. Wedyn, y cyfanswm yn newidiol, felly y costau newidiol, ydy cyfanswm newidiol yn cynhyrchu un nwydd. Felly, os mae'r costau yn gwahanol ar gyfer un nwydd, a wedyn llosi hefo faint da chi wedi cynhyrchu. Nesaf ydy cyfanswm costau. Mae hein yn cost sefydlog plus cost newidiol. Felly, fel arfer, da chi'n cael tabl a da chi'n gweld y costau a mae'n amlwg bod angen adio. Nesaf mae elw, os da chi'n sylwi, dwi wedi rhoi cyfanswm y revenue yn glas a dwi wedi rhoi cyfanswm y costau yn coch. A dwi wedi gwneud hyn oherwydd bod angen y ddau yma i cael yr elw. Felly, da chi'n cael cyfanswm y revenue tynnu cyfanswm y costau. Felly, fel arfer, os da chi angen darganfod beth ydy elw, mae yna mwy nag un cam a rhaid chi meddwl beth ydy'r camau. Felly, i fi, os mae cwestiwn yn gofyn beth ydy elw, peth gyntaf dwi'n sgwennu lawr ydy'r fformula elw. Elw ydy cyfanswm, y revenue, a tynnu cyfanswm y costau. A wedyn dwi'n gweld o'r gwybodaeth, pa gwybodaeth sgynnau. Oes gennau cyfanswm y revenue, oes gennau cyfanswm y costau, neu ydw i angen gweithio nhw allan. A wedyn elw net, felly elw y cynswydd, felly y gross yn Saesneg, a cyfanswm y treiliau. Tynnu cyfanswm y treiliau. Felly dwi wedi creu cwestiwn sydyn i fyny. Mae Jack eisiau dechrau busnes newydd olchi ceir. Ond mae Jack yn poeni os yw'n posib gwneud elw. Ar ôl 2 wythnos, ar ôl pythefnos, dyma beth 75 yw cyfanswm costau Jack. Mae yna typo yn fan'na. 175 yw cyfanswm costau Jack, felly mae o'n 175 ydy faint sy'n dod allan. Yr un amser, mae Jack wedi golchi 200 car a 550 yr un. Ydy Jack wneud elw neu colled yn y pythefnos gyntaf? Felly, fel o'n i'n dweud, cam cyntaf dwi'n hoffi wneud mewn cwestiwn ydy dewis y fformula gywir a highlightio unrhyw gwybodaeth pwysig. Felly, dyna faint mae'n wneud, dwi'n mynd i highlightio hwnna o melyn. A dwi'n mynd i gael lliw arall i highlightio be arall dwi angen. Felly, dwi'n gwybod bod dwi angen cael y costau. Tynnu y revenue.
Yn gweithio. Felly, i gweithio allan costau ni, mae o yna yn barod. Costau ni wedi 175. Tynnu revenue ydy 5.50. Llosi efo 200. Fel yna. Felly, ar y sleid nesaf, dwi wedi gwneud o mwy daclus iddo chi. Yn fan hyn. A fel y gwelwch, cael y revenue 200, llosi 5.5 yn 1,100. Mae'r costau yn 800. Felly, yr ateb ydy, y costau ydy 300, a wedyn tynnu nhw i cael 800. Mae hwn yn enghraifft arall o cwestiwn arholiad. Mae hwn wedi dod syth o cwestiwn arholiad. Dwi wedi cymryd y tabl a dwi wedi cymryd cwestiwn ec. Felly, gennych chi'r tabl o'r ffigurau, a wedyn mae'n dweud cyfrifwch yr elw net ar gyfer 2014, a mae hwn yn 2 farc. Felly, mae gen ni 2 farc cwestiwn, a dyn ni eisiau'r elw net. Nodyd sydyn gan yr arholwr, mae hwn yn Saesneg. Cyn i ni neidio fewn i'r cwestiwn. Candidates' basic numeracy skills are improving. A large majority successfully calculated the net profit. However, not enough candidates are showing their workings. Felly, dan pwysig, mae angen dangos eich gwaith gweithio allan. Mae'n bwysig iawn, wrach bod chi'n colli pwyntiau os da chi ddim yn dangos eich gwaith gweithio allan. Felly, fel mae dylsech chi ateb y cwestiwn, gyda chi 2 neu 3 llinell, mae yna llinell arall, ond dwi wedi cropio fo. Felly, defnyddio'r fformula elw net. A gweithio allan y cyfanswm y treiliau. I gweithio hwn allan, da chi'n cael y treiliau i gyd ac adio nhw at ei gilydd. Fan hyn. Dyna ni'n gweithio allan hwnna i gyntaf. Felly, bydd ni'n adio nhw at ei gilydd. Wrth adio, da chi'n mynd i cael 750,000. A wedyn, da chi'n mynd i defnyddio elwwyth, felly mae'r elw crynsywydd y gross yn dod o fan hyn o'r top. Tynnu yr 750,000 da chi wedi gael, a da chi'n gael yr ateb cywir. Felly, fel da chi'n gweld o'r cynllun marcio, gennych chi gross profit minus total expenses. Eto, maen nhw yn Saesneg yn anffodus. A da chi'n cael un marc o ddangos hwnna, neu ddangos y fformula. Felly, da chi'n un marc o ddangos y fformula, neu ddangos eich swm. A wedyn, da chi'n cael un marc am yr ateb. Felly, yn sydyn ni'n mynd i fynd dros llif arian, a pan dwi'n sôn am llif arian, dwi'n hoffi siarad am bwced. Llif arian dwi'n hoffi gweld yr arian sy'n dod mewn a'r arian sy'n dod allan, a mae'n llifo fel bwced sef o twll yn y gwylod. Yn debyg iawn i'r llun yma, ond dwi'n meddwl amdan bwced yn syth. Felly, llif arian ydy'r arian sy'n llifo mewn ac allan o busnes bob dydd.
Felly, mae yna lot o agweddau sy'n dod fewn i llif arian. Felly, dyn ni wedi trafod yr arian sy'n dod fewn ac allan yn barod. Ond gallwch chi meddwl am rhent, cyflogau, trethu, tanwydd, marchnata, hyd yn oed talu am bil ffôn yn dod allan, a wrach adrethu busnes hefyd. A wedyn arian sy'n gallu dod fewn, eich income, eich revenue, arian da chi'n ei wneud am werthu nwyddau neu gwasanaethau. Ac yn bwysig, eto mae'n dod fyny, revenue ydy pris gwerthu llosi faint da chi wedi werthu. Mae hwn yn dod fyny eto ac eto yn ystod yr uned yma yn ystod cyllid. Felly, rhagolwg llif arian. Felly, mae llif arian yn bwysig gan fod busnesau angen dangos os ydyn nhw angen fenthyg arian, ydyn nhw'n gallu, ydyn nhw gen nhw digon o arian am yr amser maen nhw, am yr amser hir dymor neu amser byr dymor, ydyn nhw angen benthyg os gen nhw digon o arian. Be arian sy'n mynd i ddod fewn i'r busnes yn y dyfodol? I helpu banciau penderfynu os maen nhw'n mynd i rhoi benthygiad neu ddim. Felly, fel ni'n trafod yn y dechrau, mae banciau angen dewis os maen nhw'n mynd i rhoi o neu ddim. Felly, mae'n mynd i ddangos i banc, hwn ydy'r arian dwi'n meddwl byddai'n mynd i ddeud yn y misoedd nesaf, gai fenthyg arian, a dyma Sesiwn mynd i talu fo nôl. A mae llif arian yn newid o hyd. Fel mae costau'n mynd fyny a lawr, mae llif arian yn newid. Mae gall bod problemau llif arian mewn busnes. Felly, wrach bod chi'n gwario ar arian. Gennych chi gormod o dyled. Felly, wrach bod chi wedi mynd yn y meinws yn eich banc ydych chi angen talu nôl. Gwrach gennych chi dyled o trethu. Wrach bod gennych chi dyled ar rent hefyd. Wrach da chi angen talu cyflog. Wrach bod da chi'n cael problemau a bod eich cynnyrch ddim yn gwerthu. Felly, os da gennych chi problem llif arian, mae yna ffordd o wella. Felly, gawch chi lleihau staff. Felly, da chi'n talu llai o cyflog oherwydd gennych chi llai o staff. Prynu, defnyddio rhata. Gorhirio rhag talu credwyr. Mynd ar drywydd dyledwyr gael. Felly, da chi'n gallu cynhyrchu arian o hwnna, cynhyddu hyrwyddiadau, colli cyllid o banc a gwerthu asesiadau, a codi a lleihau pris. A dyma sut mae rhagolwg llif arian edrych, a dwi wedi cymryd hwn sydd o llyfr TGAU gan Malcolm Surridge a Andrew Gillespie gan Hodder Education. A dwi wedi cymryd hwn a mae'n eitha dda achos mae'n dangos pob darn da chi angen gwybod. Felly, os ydyn ni'n edrych, mae Sue a Peter wedi gwneud rhagolwg arian nhw hunain. A os ydyn ni'n edrych, dyma faint o arian maen nhw wedi gwneud. Felly, dyma'r arian sy'n dod mewn lif. Gair mewn yn dda yr arian sy'n dod mewn. Ac i cael y cyfanswm yn mewnlif, da chi'n adio y rhifau at ei gilydd. Felly, yn Rhagfyr, byswn nhw wedi adio 5,000, adio 7,500, adio 3,800 yn 16,300. Wedyn eto, yr arian sy'n dod allan, felly all lifoedd, all byr am allan. Felly, i cael y cyfanswm all lif, sef B,
Dach chi angen adio y rhifau at ei gilydd. Felly 8,000, 4,000, 250, 4,250 a 250 arall. A dych chi'n cael 16,750. Felly y llif arian net, dych chi'n cael sef C, ydy A, sef cyfanswm y mewnlif arian, tynnu B, sef cyfanswm yr all llif arian. Felly A tynnu B yn neud minus 450. A os da chi'n sylwi'n aml iawn hefo rhagolwg llif arian, yn lle sgwennu minus, mae bracedi yn cael ei defnyddio. Felly rhaid chi cofio, os da chi'n gweld braced, fel arfer rhif negyddol ydy o. Gweddill agoriadol, ydy faint o arian oedd yna i ddechrau hefo, a wedyn faint oedd yna yn y diwedd, ydy faint gennych chi yn y dechrau, adio eich llif arian net. Felly 1,000 adio minus 450 yn neud 550. A wedyn, dechrau eto, dyna faint o arian sydd o fewn. Felly 6,000, does dim llawer o adiad i digwydd. Faint o arian sydd dod allan. Felly maen nhw wedi talu'r rent am 3 mis yn y mis gyntaf, felly does dim angen talu eto. Felly maen nhw wedi adio i cael 8,220. Mae'r llif arian net, sef A tynnu B, felly llif mewn tynnu y llif allan, sef 8,220. A 6,000, felly 6,000 tynnu 8,220 yn 2,200. A wedyn, gweddill agoriadol, hwnna oedd faint oedd ar ôl y bus diwetha, felly mae'r 550 yn symud ar draws. A wedyn, i cael y gweddill terfynol, F adio F. Felly, F, os ydych chi'n cofio, ydy'r agoriadol 550, adio minus 2,200. Felly, yn fan hyn, mae hwn yn dod syth o cwestiwn holiad. Mae gen i 2 farc cwestiwn, a dyn ni angen gweithio nhw allan. I gweithio allan y defnyddiau, dyn ni angen gweithio allan faint sy'n dod allan o'r busnes. Felly, dwi wedi cymryd aros 2 munud a wedyn na i fynd trwy'r atebion. Eto, da chi'n gallu gwneud gweddill y banc terfynol hefyd. Be sydd wedi digwydd yn fan hyn, os mae gen ni'r atebion, felly mae gen ni yr 150, adio 100, adio 400, adio 1,200, yn gwneud 1,850, felly dyn ni wedi adio at ei gilydd, sydd lawr, hyn i gyd. A wedyn, dyn ni'n tynnu yr rhif dyn ni wedi adio, felly, yn defnyddio'r rhif yma a hwnna wedi adio. So felly 2,395. Tynnu. Cyfanswm hwnna sef 1,850. Mae hwnna yn hafal i 545. A wedyn i gweithio allan yr un yma, gyd ych chi angen gwneud ydy 1,650, sef yr un agoriadol, adio minus 125, a da chi'n gael 3,525. A gyd ych chi'n cael i rhoi'r atebion yn fan hyn ydy'r
ydy'r rhifau os ydych chi'n gweld. Does dim angen dangos. Ond bys ni, if in doubt, ysgrifennwch allan eich fformula neu ddangos sut ydych chi wedi cael yr ateb. Felly, i gorffen ffwrdd, hwn ydy'r bwced llif. Arian yn dod mewn i'r bwced a meddwl am arian sy'n dod allan. Felly, wrach da chi wedi benthyg o fanc, gyda chi incwm o'r werthiant neu gyda chi arian y perchnogion yn dod fewn i busnes. A mae'n llenwi'r bwced, mae'r tap ar agor a mae'n llenwi'r bwced. Ond yr un pryd mae'r gen y bwced tyllau, lle mae'r arian yn dod allan, gyda chi trethu, rent neu forgais, cyflogau, neu prynu defnyddiau, a mae'r arian yma yn dod allan o'r busnes. Ac yn gobeithio, os mae'r sefyllfa llif yn dda, bydd yr arian yn dod mewn, mae'r arwydd yn mawr, a mae'n dod mewn yn gynt na'r arian sy'n dod allan. Ond os mae'r arian llif yn gweithygu, wrach mae'r tyllau yn mynd yn mwy, neu ydych chi'n cael 3 neu 4 twll, a mae'r arian yn dod allan yn gynt na mae'n dod mewn. Felly, dyna fo am heddiw. Diolch yn fawr. A gobeithio roedd hwnna yn mantais i rhai ohonoch chi.